Ya, div lodenn zo kwa, ha pemzekvet kantved a zo en e bezh 'tav hein. Aze e oa ti Miossec ha ti penaos Kaoff hag al lodenn all zo nevesoc'h met chom nemet an hanter kwa. Hag an dra-se zo ar bloavezh zo skrivet warni er bloavezh gortoz a-benn kontañ geier 1589. Skrivet eo war d'e blazañ zo kwa, skrivet eo. Setu daou c'hant vloaz a-raok an dispac'h kwa, ya. Met an hanter all fromet pe kouezhet eo peogwir bet laosket gant an aotrourien a-raok an dispac'h dija kwa. Met kavet e vez mein o rodellañ partout mein mein-benerezh brav hein. Al lodenn-se a oa pinvi- beñ kizellet kalz kwa, mein all zo kaer-kenañ peogwir d'ar poent-se unan all e Penfeunteunioù oa dimezet da ur vaouez Barbier da maner Keryann e Sant-Nouga kwa. Hag ar maner Keryann beñ fasil a rae le Barbier e oa pinvidik-mor kwa d'ar poent-se kwa. Ya, ya, beñ peseurt anv 'neus hennezh dija ? An dra-se zo un architekt, Amiot, zo chom e-kichen Roazhon hein. Klasket 'neus met n'eus ket kavet kalz a dra hein. Peogwir ar paperioù al lodenn vrasañ daouto zo bet devet fasil poent an dispac'h kwa. Ya pe 'ba poent an dispac'h ez eus bet droug kalz war ar glad, war ar paperioù kwa. Hag vank a ra traoù kwa forzh pegement kwa. 'Ouzon ket en Spagn peogwir me zo bet war hent Compostelle hein, bon ya bet trouz e poent Franco kwa etre Franco hag ar re a oa enep kwa met n'eo ket bet freuzet na le manatioù pe an ilizoù pe chapelioù er Frañs bet er spont kwa. Pezh a gavan diaes a-benn ar fin an dra-se n'eo ket n'eo ket traoù an aotrourien met ma zo labour memes tra tud hag a ouie labourat pa welan manerioù enfin pe masonerien d'ar poent-se kwa, ar re a ouie labourat hein, traoù brav ha bet freuzet tout kwa. Me zo les penaos une menace a dit on était les penaos d'ar poent-se edont Daech déjà avant l'heure ya d'ar poent-se e vez dibennet tout an dud hag ar merc'hed memes e parrez Vourc'h-Wenn ar re zo bet dibennet a-ziwezhañ e Brest edo Claude Chapalain oa ur beleg ha bet kuzhet gant e c'hoar kwa hag e c'hoar oa Chapalain ivez hag a oa un intañvez gant seizh a vugale dibennet memes tra ivez hag daou vloaz zo 'm eus skrivet an istor-se hag unan zo dit ben on était Daech avant l'heure hein Daech n'eus ket n'eus graet nemet pezh zo bet graet gant hini a-raok ya ya peogwir dibenn ar merc'hed memes tra Bezañ gouest ober traoù mod-se pa evidon-me me 'vije ket gouest ober traoù mod-se. C'hwi 'ra skol ar c'houchoù bremañ? Ya Deskiñ an dud da ober.